さったような歌が聞こえる全て飲み込んでしまうように伝っていく聖者の星このバレエのは進み続けるだけ怒りや悲しみの歌を歌いながらバッコする悪魔を踏みつぶして震える心臓が止まってしまうまでHey, konnichiwa motherfuckers, aquí el Perkin reaccionando al capítulo 5 de Chainsaw Man. Y bueno, para los nuevos o para los que solamente ven Chainsaw Man en... Bueno, mis reacciones de Chainsaw Man, pues te estarás preguntando por qué llevo peluca. Y bueno, la peluca tiene su historia. Los más veteranos saben lo que hay detrás. Pero me la suelo poner cuando me apetece... Sí, cuando me apetece. Y la verdad, como me corta el pelo, pues me apetecía volver a utilizarla. Así que ahí está. Pero bueno, tiene su historia, así que si me la preguntáis, yo os respondo. Quizás hoy no, pero ya iré respondiendo porque tengo comentarios atrasados. Y bueno, la semana pasada, capítulo, pues, ¿cómo te quedas? Para mí, mira, mira, el capítulo acabó en cliffhanger para que el próximo capítulo sea bait, ¿vale? Porque se quedó en plan... ¿Lo hará? ¿No lo hará? ¿Algo pasará? ¿Llegará un meteorito? ¿Un demonio romperá la puerta? ¿La casa? No sé, ¿vale? O sea, si lo cumple, pues de puta madre. Pero también es verdad que si lo cumple ya pierde el principal motivo por el cual está haciendo todo esto. Además que su objetivo principal es Makima. Hacerlo con Power sería como quedarse con el premio de consolación, ¿sabes? O sea, yo creo que no. O sea, algo va a pasar que no va a ocurrir. Empezamos en 3, 2, 1. Bueno, y ahora durante el opening os comento una cosa, ¿vale? ¡No puede ser! ¿De verdad? ¡Está ocurriendo! ¿Qué? ¡Hija de puta! ¡Hija de puta! Hostia, qué buena jugada, Hostia, yo eso no me esperaba. Ah, no, es verdad, tiene 3 intentos. Vale. Vale, ¿ahora qué? ¿Otro relleno? Ah, bueno. Enhorabuena. Muy bien. Enhorabuena, muy bien. Ya no tengo que ser cazador de demonios. ¿Veis? O sea, es que lo ha cumplido. Y es que ya no tiene un motivo de ser. Puto gato Pikachu. ¡Mírale, joder! ¡Mírale! Es que está perdido. ¡Mírale, joder! Está perdido, o sea, si cumples el sueño tan rápido, ¿luego qué? Vale, lo ha cumplido muy bien, pero es que el cabrón lo que quería hacer era hacerlo con Makima. O sea, que hacerlo con Power es como que... Como que no, como, ¿sabes? No sé si me explico. Vale, sí, una teta es una teta, ya lo sé. Pero no me compares entre tomarte tu decisión en hacerlo con la chica que tú quieres, con alguien, pues, que se deja, ¿sabes? O sea, que no hay gracia. Pero bueno, lo ha cumplido y ya está. Bueno, lo que os iba a comentar, vale, o sea, me he tragado mis palabras. Vale, sí, se ha cumplido, vale. El bait era auténtico, muy bien. Pero durante esta semana... bueno, el directo del otro día, estuvimos comentando de que Denji, como protagonista, está entre los que les gusta y los que no les gusta. Y la razón por la cual no gusta es porque ha cogido justamente las ideas de dos personajes que en el tiempo presente de hoy en día
son odiados. El ejemplo, Mineta, el de Boku no Hero, es un depravado de mierda que recibe todo el puto odio, que fue creado para la comedia, pero de comedia cero. Y luego también es la encarnación también del Kazuma, el de Rental Girlfriend. Un personaje que yo odio más no poder. O sea, antes me caía bien. Bueno, ni bien ni mal, al principio, en la primera temporada. Luego la temporada fue como que ya no pude. Y claro, o sea, sacó mi... o sea, joder. ¿Sabes? Es muy raro. ¿Por qué? Porque a mí me cae bien Denji y los otros dos me caen como el culo. Su pasado, su historia, su diseño, su poder. I don't fucking know. Pero me agrada más, ¿eh? Bueno, Makima, te voy a decir que te he sido infiel, lo siento. Joder, madre, Denji está jodido. Denji está... Denji está... Bueno, un poco, sí. Sí, tetas y culo. Bueno, sobre todo tetas, yo. Conseguí lo que siempre quise. Lo que siempre quise. Pero no siento... Claro, es que ha sido demasiado fácil. Además, que no es con la que tú querías. Si quiero algo más que en el futuro, cuando finalmente obtenga lo que quiero, todavía me sentiría más feliz durante el proceso. Además, que son 3 veces, tío. O sea, es que ahí no hay ganas, tío. Tocar es ahí. Quizás, no sé. Makima está en plan de qué coño habla este tío. Toqué las tetas de una chica por primera vez. No tan bueno como pensaba. No puede ser. Esas son técnicas de provocación, ¿eh? Son técnicas de provocación, ¿eh? Las conozco muy bien. Ahí está, ahí, la oreja, siempre hay la oreja para ir calentando, ¿eh? Recordad. Uf, hostia, el placer de morder, ¿eh? ¡Oh! Está haciendo la técnica de la provocación y el del labio. Madre mía, Makima, eres una puta. Voy a masturbar. Dilo, por favor. ¡Hostias! A que ahora es diferente, ¿eh? Normal, ahora sí. ¡No, la mano! ¡La mano pajera! ¡Damn it! Ahora sí se siente bien, ¿eh? Se siente claro. Claro que se siente bien, claro. No vas a comparar algo obligado que algo con sentimiento. Madre mía, y encima ahí. Échale el tufo a cebollita. Ahora sí que definitivamente es un puto perro. ¿A quién? Gun Devil apareció hace 3 años en Estados Unidos. ¡América! Paradero actual desconocido. Todo cazador de demonios sueña con matarlo. Es super strong. Al igual que mis pechos. Pero creo que puedes matarlo. Porque eres más especial que otros cazadores de demonios. Es especial porque es un híbrido, ¿no? Te concederé un deseo. Cualquier cosa. Si puedo matar a Canterville, ¿Makima me concederá un deseo?
puta! ¡Qué ofertón! Ya verás. Pídele penetrar. Pídele, pídele el... Usa tu motosierra. Usa tu motosierra y penetra en el hierbajo rojo. Pídelo. Dilo. Cualquier cosa. Joder, es la oportunidad. El sueño acaba de evolucionar. Acabas de pasar al siguiente nivel de tu puto sueño, ¿eh? Tal vez como estaban todas las noticias. Hubo un ataque terrorista. ¡Ah! Eso es lo de las Torres Gemelas, ¿no? Una parodia, ¿no? Una referencia. ¿Aquí? ¿Es aquí? ¿Es aquí? ¿Por qué me enseñan el paso de aquí si aquí ni ha salido en el capítulo? Bueno, sí ha salido, pero no estaba presente en el... Entonces, ¿para qué le llamas? Qué raro esto, ¿no? O sea, estamos con el tema de las tetas y de repente cambiamos a otra cosa. Recordad, cuando juguéis con la nieve, siempre tenéis que taparlas. Las manos desnudas nunca, porque luego las consecuencias son duras, ¿eh? Vamos al catchball. Catchball es balón prisionero, ¿no? Ah, o sea que aquí es americano. 1,12 millones de personas en 5 minutos. ¿Qué? ¿Pero qué poder tiene el hijo de puta este? 1 millón de personas. Hostia, normal que aquí esté... Que tenga odio joder. Uy.
No he entendido. No he entendido lo que ha explicado Makima. ¿Qué pasa con esas balas? Alguien vio un demonio en un demonio. Vale, vale. Gun Devil. Hostia, suena. Suena. Suena jodido, ¿eh? El Leo se esconde en algún lugar del hotel. Son- el otro día estaba pensando que Denji, Power y Aki son como los dobles de los de Jutsu Kaisen. O sea, él es, ¿cómo se llama el chico este de las sombras? Denji es, ¿cómo se llamaba? Itadori. Y Novara, no, ¿cómo era? ¿Novara? Bueno, pues Power ella. O sea, son prácticamente ellos. Oye, la del parche me tiene un poco interesado, sobre todo porque en el ending que reaccioné, eh, no sé, destacó bastante y... ¡Ofertón! Compró una doncella. Ofertón, joder, menudo puto día, ¿eh? Joder, puto Denji, lo que sea. Claro, porque su deseo, espero que no sea un gilipollas, ¿vale? Espero que Denji no sea gilipollas. ¿Le vas a pedir un puto beso a Makima? ¿De verdad vas a pedirle eso? No me jodas, ¿eh? Denji, no seas retrasado. Pide el sueño definitivo. Pide perder las cadenas. Si matas al diablo... ¡Oh! ¡Eso es otra cosa! ¡Eso es otra cosa! ¡Eso es otra cosa, eh! ¡Eso es otra cosa! ¡Ah, eso ya, la mierda! Es otra cosa, joder, eso es otra cosa. De cabeza, joder. Y el otro también, el otro tiene pinta de que está enamorado de Jimeno, se llama. Voy a defender a muerte esos labios. ¿Lo cumplirá? Nah, no creo. ¿Qué pasa si gana Power, por ejemplo? No me jodas, ¿eh? Por cierto, Jimeno se parece demasiado a Aki, ¿eh? Pero demasiado, ¿eh? ¿Será su prima? ¿Pariente lejano? Que son demasiado parecidos, ¿eh? O sea, le quitas el parche, le pones la coleta, le quitas la trama y es aquí.
El Seiyu legendario. El Seiyu legendario. ¿Quién es este tipo? Me encanta. Vale, no son familia, no son familia. O sea que comparten el mismo objetivo, matar a Ganteville. Eres mi sexto compañero de equipo. Todos murieron. Todos murieron porque todos eran basura. Aquí no te mueras. Hombre, con un objetivo como para vengar a su familia, morir no va a morir, ¿eh? La única forma de que muera este tío sería luchando contra Ganteville. Así que Ganteville debe ser como el objetivo definitivo de la serie, ¿no? Matarlo. Y ya, ¿no? Hostia, madre mía, va justamente a por la que no tiene ganas de luchar. ¿Ya? ¿Ya? Diablo sucio, te asusté tanto que enfádate por tanto. Ghost Devil. Le di mi ojo derecho para usar su poder. Puedo controlar su mano derecha. Mi fantasma es invisible y fuerte. ¿No es eso convincente? Ah, hostia, qué chulo. O sea, chulo no, o sea, en plan... ¿Pero qué? O sea, ¿solamente puedo usar su fantasma la mano derecha? Es un poder... Bueno, está bien. No, no parece gran cosa. Eso sería como tener poderes psíquicos, ¿no? Sería en plan X-Men. Un día te comeré. Hostia, estamos atrapados. Esa cara, ¿eh? O es todo el hotel, o es un demonio que te... Y esta tipa no habla en un solo momento. Estas chicas son puros gemidos. Vale, vamos a analizar este capítulo. Hemos sacado... tenemos un nuevo objetivo, ¿vale? Seguimos con el... Seguimos el objetivo... Parece que el objetivo final de los... de los Devil Hunter es acabar con el Gun Devil, que pasa a ser el demonio más fuerte de su sector. Denji ha cumplido su sueño, su objetivo, su destino, la meta. Pero le ha quedado vacío porque, como ya decía yo, hacer eso de esa forma, pues no hay gracia. Pero Makima le ha dado
bueno, ha hecho evolucionar su sueño, o sea, le ha tocado, ¿vale? Ha tocado, ha cogido bien la carne, le ha provocado, ¿vale? Porque, claro, o sea, si lo hace justamente con la chica con la cual tienes un sentimiento, pues es mucho más placentero que hacerlo por hacer, ¿vale? Pero le ha dicho, acabo con el Gun Devil y te cumplo un deseo. Y esperemos que Denji sea listo y no solamente pida un besito. Por favor, Denji, no me seas marica, ¿vale? O sea, ve más allá. Tienes la oportunidad de oro. Tienes la oportunidad de hacerlo por completo con la chica que te gusta. Así que no me defraudes. Me han dado el pasado de Aki, muy interesante. Con lo cual tiene relación con el tema este de Gun Devil. O sea, su odio justificado. Mucho más allá que matar por matar. Y la chica esta, no sé cómo se llama, pero me interesa, ¿eh? Tiene ahí su cosita, ¿eh? A lo mejor... ¿Alguien me puede confirmar si hay un capítulo Beach? ¿Hay un Beach episode por ahí? Por favor, alguien me confirma para mostrar... Bueno, a ver, en los trailers se ve que hay un capítulo, pero estarán todos, estará Makima, estará esta tía, ¿habrá más? No lo sé. Gracias por verme y nos vemos en la semana que viene. Así que nada más, a cuidarse. Adiós.